Peluang untuk semua. Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Donny Lang. Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB Sarawak ngelaluka penumbuh Komiti Orang Biak PBB dikena meri peluang ngagai sida ke berumur 18 nyentuk 28 taun masuk kelang politik. Kenu ku Presiden PBB, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, PBB mega nyediaka pengidup ke lebih entap ungkup orang biak nengah penumbuh turu reta pesaka bansa. Kita welcome 1828. Kita hendakkan 1828 bersama dengan kita. PBB memang berkehendakkan mereka. Hari ini PBB menyediakan masa depan untuk mereka. Kita tubuhkan dana berdaulat untuk mereka. Termasuk mereka yang belum lagi lahir. Di dalam proses. Ini adalah untuk masa depan mereka. Biar kita bekerja hari ini untuk mereka. That is why we are not afraid they reduce the voting up to 18. We know the 18 also with us because we care for them. Iya madah munyinya maya menjadi ke gempuru besar PBB ke-15 bak Palan Awam Borneo Kuching BCCK sehari itu tadi. Ko ya dikenal nentu ke juluk nempak Sarawak jadi negeri maju mangai tahun 2030, anak hari negeri itu diperangsang belajar ke penemu ke pemaduk baru. Kita tuntut apabila seluruh rakyat Sarawak mempunyai pelajaran, sukatan pelajaran yang terkini, maka Sarawak insya-Allah akan menjadi wilayah yang termaju pada 2030. Nangkan kenya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari ke Megak Premier Sarawak nangkan bala kaban PBB patut nyikap diri napi pengawak berpilih besar PRU ke-15. Ia meganangkan kaban PBB Anang Terbelenga Medak Pemujur 47 penduduk abak pengawak berpilih besar negeri PRN ke Udah Tang patut gawak berbenar lagi dikena nentu ke gabungan Parti Sarawak GPS uliah nyapu bersih 31 penduduk bak PRU ila. Mudah-mudahan PBB akan terus siap sedia menghadapi PRU. Kalau kita dah menang 47, kita sambung 47 dan jangan terlalu sombong dengan kemenangan tapi kerja kuat secara humble. Kita menang 76 daripada 82 menerusi GPS dengan rakan kita. Saya yakin kita kerjasama bersatu hati, bersatu tenaga untuk menyapu 31 kerusi dalam PRU yang akan Udahnya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah menua Singapura bisa hati nempak kerjasama engau Sarawak numuah ke pengkalan data bak negeri itu. Koya dikena Malaysia, Singapura ngasuh Sarawak nganjung beka karan ngagai menuanya. Saya madah dengan ni Singapura, I can only Sarawak can only give you certain amount up to the maximum of 1000 megawatt, not more than that. But if you have any investment required energy, you bring to Sarawak. Mereka bersetuju. Tahu kita, data, center data is the nerve of digital economy, data center. Sidak Microsoft, sidak Google, sidak Amazon. Dan mereka berkendakkan power. Singapura mungkin si dapat mengeluarkan power. Why not we work together, collaborate? Let Microsoft, Amazon, all this come to Sarawak and have their data center in Sarawak. Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu, PBB Ukai Agi Parti Kampung Tang udah nyingkang ke mua seriris ngau utai ke nyadi bak dunia kemaya hari tu. Kenu ku Presiden PBB Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, tu berupai lebuh menua belanak ngangau ke Premier Sarawak bejaku ba aum ke penudi enggau Eksibisyen Hidrogen Dunya 2022 di Rotterdam, Belanda apin lama ke udah. Kebuah kitai dikangau pengudah meda penau Sarawak dalam ngasilka kuasa ulih dikena baru baka hidrogen enggau karbon. Dan hari ini tanya dengan tengah, tanya Douglas, orang luar malah datang ke Sarawak. Baru hari dulu. Si berasa. Hari dulu Jerman datang, ambassador datang, sebelumnya Korea datang, sebelum Korea Belgium datang, semua ngakal hal Sarawak Energy. Semua ngakal. Dan tidak Korea nak nangkap karbonnya, nak disimpannya di Sarawak. Saya kata, "Okay, why not? We will study." Ya, jadi pendapatan kepada negeri Sarawak dan pendapatan tu mungkin lebih daripada SST. Kenu ku iya, ari penau penatai pemisi Sarawak, dudi ari ngujung ke kitai merambu numbuh ke turu reta pesaka bansa ungkup anak rakyat Sarawak. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari, ke mega Premier Sarawak, pemujur Sarawak ngagih ke bajet ninting tahun ngeluai ari 10 bilion ringgit dalam tempoh 5 tahun udah ngujung ke Parti Tindakan Demokratik DAP ngumbai Sarawak deka bankrupt. Kenu ku iya, nyentuk ke sehari tu enggau udah ngelebus 3 tahun, ekonomi Sarawak majak mansang serta ngerembai. DAP kata kita bankrupt kerana peruntukan yang saya beri 10 bilion satu tahun. Dalam bajet tidak pernah bajet kita 10 bilion. 5 tahun belum bankrupt lagi. Bahkan rating agensi international beri kita 3A. Masih 3A. Pihak ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berkaul dengan pemutus Sarawak nganyuang Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 engau Kawal Sarawak engau Perintah Besai Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali serta Raban Luya Ari Sarawak ke London Mansiak Sembekat Malaysia 1963 MA 63. Waktu kita convention yang lepas dan saya madah kita dah hak, saya akan guna hak tu. Alhamdulillah 8 bilion lebih akan bertambah lagi. Niat mesti betul. Kenu ku iya, hak Sarawak ke udah ditanggam bak genteran 2 perkara 160 Konstitusyen Perintah Besai ngujung ke Sarawak. Boleh penatai pemisi lalu tu dikena ngemansang ke Sarawak diatu enggau jemah ila. Nerang siliat Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari Madah, terubah ia pemutus Perintah Sarawak nganjung Raban ke London 6 tahun ke udah, ia dianu mensia mayuah. Pia mega bisi sidak madah pemutusnya nadai hasil lalu masau jam tang diatu Raban Menteri ba Opis Menteri Besai Perkara Sabah enggau Sarawak Datuk Seri Panglima Dr. Maximus Johnny T. Ongkili enggau Raban Ari Sabah dekat bekejang ke London Mansik Sempekat Malaysia 1963 MA 63. Waktu saya baru ganti denan, saya kata Hasidah dengan lawyer kita ke London. Nangga archive masuk ke rawat nanti you go. Kita melihat agreement kita. Waktunya saya kena anu. Apa hal pergi London? Google tak dapat. Masuk Google. Hari tu siapa pergi? Siapa pergi? Menteri Malaysia Nyaga Sabah Sarawak pergi. Ngembak sidak Sabah juga pergi. Nak pergi ke archive. Kita 6 tahun ya dah pergi. Kena ku Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari, nama utai kudah digagak Perintah Sarawak endang betul pengudah sekedak pansiak digagak lalu medak perkaranya ke amat nyata. Pejalai projek di nengeri tu nyadi enggau chukup jampat, lengkas sereta penuh. Sapit Presiden Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah semua pejalai projek pemansang tu ulih dikemujur ngena belanja tambah ke diulih perintah. Bagaimana kita dapat? Nombor satu, kita sudah dapat sales tax for crude oil and gas mulai tahun 2019. Berapa udah boleh kita udah bayar oil and gas company sampai sekarang? Ringgit Malaysia 8.54 bilion, tuan-tuan dan puan-puan. Dan kita ada alternative funding. Kena kita nak mempercepatkan jalan raya, api elektrik dan sebagainya, maka Development Bank of Sarawak ditubuh. Dan bank ini bukan bank pakai orang nyimpan deposit for your saving account, tidak. Ini khusus ditubuh untuk membantu kerajaan negeri meningkatkan aliran dana supaya projek-projek dapat dipercepatkan di seluruh negeri Sarawak. Iya madah munyi nya ba pengawa bejadika Gempuru Besai ke-15 ba BCCK sehari tu tadi. Sapit Premier Sarawak nya mega madah perintah Sarawak diatu benung ngiga chara pemadu baru nambahka penatai pemisi negeri tu. Nya alai, ku iya semua utai ke dijapai nya laban parti PBB enggau perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS, di baruh iring siku ketuai ke bepenau, berintegriti, panjai runding, berani, tajam penemu enggau pintar ngiga belanja ungkup Sarawak. Pemimpin itu adalah Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Ahmad Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Abang Haji Openg. Tahniah sir for all and hari ini juga kita mengucap terima kasih kepada Yang Amat Berhormat, boleh sebut Abang Jo, Abang Jo. We all thank you for what you have done for Sarawak. Your jasa, your kepimpinan telah pun meletak Sarawak sebagai satu negeri, satu wilayah yang dihormati di rantau ini. Sehingga Yang Amat Berhormat dijemput untuk bercakap di Singapura. Berita nangkan ke tu. Sarawak deka nyediaka servis pemadu manah nengah fasiliti perubat riman kelas satu ngagai rayat lebih agi sida ke ditepan penyakit nya. Sapit Premier Sarawak ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Menua, MPHLG, Dato Sri Profesor Doktor Sim Kui Hian madah pengawa perintah ngaga palan nya endang dikena nentuka servis pengerai mungkur semua rakyat. Yesterday, I mean, Land and Survey Director just WhatsApp me and call me. We are given another 30 acres of land next to the heart center for the cancer center. And then this morning, the LCDA also come and speak to me because they got another 79 acres of land opposite the heart center. So we try to plan all this for hopefully you don't need to use it lah. But in case you need to use it, right, at least you know that the best facilities, the best service are going to be available for you, even though we are in the jungle of Borneo. Iya madah munyi nya maya bejadika Pengerami Gawai Raya 2022 MPH LG Sarawak bepalan ba Dewan Konvensyen Hotel Raya ditu Hari Lima. Dato Sri Doktor Sim mega madah Palan Perubat Riman Sarawak deka digaga semak Palan Perubat Tungkul Ati Sarawak di Kota Samarahan. Ba pengerami nya iya bejadika pengawa nyuaka tepa ngagai pegawai ke mindah gawa ngagai endur bukai sereta pinchin ditangkan enggau pengawa nyuaka perais ngagai pemenang gelar King and Queen of the Night. Kelimpah ari nya iya mega ngerami pemujur opis menteri iya ke bulih gelar Kementerian Harapan ba kategori Anugerah Peresa enggau Basa Pengatur Rekod Pemadu Manah ba Opis Perintah Sarawak ungkup taun 2021. Pengerami nya mega dirichahka enggau pengawa belagu sereta bemacham aktiviti bekaul enggau gawai sereta raya. Sama datai Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah Sarawak Michael Tiang Ming Tee, Sekretari Mendam MPHLG Dato Antonio Kati Galis. Dikena ngujungka berita, Kaban Kunsil Nengeri Adun Daro, Safiee Ahmad begulai enggau sekeda ejensi bekaul udah ngatur pejalai ngabas taba projek ngaga baru Masjid Kampung Tebaang, Daro kena Hari Dua. Nya alai, Safiee maya dirandau madah bisi RM4.6 juta udah diagihka Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di baruh Projek Rakyat. Projek nya dikena nukar masjid lama Kampung Tebaang ke udah repuk lalu patut digaga baru. Jadi hari ini alhamdulillah kita telah mengenal pasti tapak yang sesuai. Cuma beberapa perkara perlu kita perhalusi lagi dan tapak ini merupakan tanah individu lah yang ada di kampung ini dan mereka telah menyatakan secara prinsipnya bersetuju untuk membenarkan dan ataupun dalam istilah kita lain adalah mewakafkan tanah ini untuk tujuan pembinaan projek ini. Jadi kita melihat bahawa memang sudah tiba masanya berdasarkan peningkatan jumlah penduduk bukan saja di kawasan kedua-dua Kampung Tebaang ini tetapi juga melibatkan pekerja-pekerja yang di kawasan peladangan yang berdekatan juga sering datang ke kampung ini untuk mereka menunaikan sembahyang, khususnya solat Jumaat dan juga solat sunat Adil Hari Raya sama ada Aidilfitri atau Adil Adha. Kampung Tebaang bisi dua buah genturung pendiau berimbai, ianya Kampung Tebaang Hulu enggau Kampung Tebaang Hilir, enda jauh ari Pasar Daro. Kena ko ya, pelin masjid barunya lebih manah lalu tau benar matak penatai temuai raun ke sitak nya. Naka tu dulu edisi Malam Begulai Enggau Aku, Donny Lang, berita ke silik agi tau dipeda dengan semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.